Esperanto. Vi neniam fremduliĝas, por bonvolo ni strebas, bonvenon Esperantion, en bonvolo familion. Esperanto. Kiel vi fartas? Ĉu vi rekonas min? Certe, mi estas Elsa, kun nova hararanĝo. Espereble ĝi plaĉas al vi. Nu, en la kvara leciono, ĉu vi memoras? Vi lernis kiel uzi la finaĵon no kun du ligaj verboj. Unu liga verbo havas nur unu partoprenanton, dum du liga verbo havas du partoprenantojn, el kiuj unu ricevas la finaĵon no. Ekzemple havi. Fakte necesas havi ion, libron aŭ ŝafon. Simile rigardi. Mi devas rigardi ion, ekzemple libron aŭ ŝafon. Mi esperas ke vi bone komprenas kiel uzi la gravan finaĵon no. Bone atentu, ĉar en la nuna kaj en sekvaj lecionoj vi multfoje reaŭdos kaj mem uzos ĝin. Tamen intertempe, kio pri Georgo, kiu ne plu memoras kiu aŭ kie li estas? Kio pri Ruselo? Do, rigardu, aŭskultu, kaj ĝuu. Do, kara ŝafo, ni iru al la urbo, ĉar mi terure malsatas, terure soifas. Kiu kuras? Ho, ve! Dek oble, cent oble, mil oble, ve! Karlo! Kaj li abomenas nin! Oh, ni kaŝu nin, rapide! Jen kaŝejo, mal antaŭ la arbusto, venu! Jen bona kaŝejo! Jen ni, kaŝitaj! Sed silentu, mi petas, silentu, ne bleku! Be, kiom horo estas? Ho, jam la sepa dudek kvin, do kie estas la arbusto? Be, stultulo mi estas, ne tiu ĉi arbusto, tiu. Nu, mi vidu, mi serĉu. Be, kie ĝi estas? Kie ĝi estas kaŝita? Hura, jen mia pakaĵo, jen ĝi, perfekte, finfine. Unu, du, tri, kvar, kvin. Strange, kion li faras? Jen mistero, ŝafo. Jen, mi montros al vi fotografaĵon, paĉjo. Belan fotografaĵon. Rigardu. Rigardu la fotografaĵon. Mi fotis vin ĉe Esperanto-kongreso. Ĉu vi memoras? Do, rigardu. Rigardu la fotografaĵon. Jen vi. Jen vi. Vi kisas panjon. Vi kisas. Ne, tiu virino kisas min. Mi ne konas ŝin. Oh, kiu ŝi estas? Kaj kial ŝi kisas min? Oh, mi scias. Ŝi estas virinaĉo, aĉulino. Ho, Georgo! For! Mi rekonas vin. Vi estas la virinaĉo en la foto. Georgo, mi estas via edzino. Vi estas danĝerulino. Vi kisas virojn sen permese. Vi estas aĉulino. Paĉjo, trankviliĝu. Sed mi telefonos al la polico. Vi sen permese tenas min en tiu ĉi domo, en tiu ĉi prizono. Vi kisas sinjorojn. Ho ve, kion li nun babilas?
kisacho. Abomenajo. Ai, ve la capo. Fulmo tondras en la capo. Oh, doloras min la cruoroi. Bracoi. Ve, ho, oh, ve. Mi mortas. Oh. Ho, oh, ve, cara schafo. Dec oble, cent oble, mil oble, ve. Mi ancora malsatas, mi ancora soifas. Ho, oh, ve, mia mal plena stomaco graulas cae grumblas ciel vulcano. Yes, gi graulas cae grumblas ciel vulcano. Ciel ni venis al tiu ci mal amica lando? Ciel ni venis? Sed, yes, ciel ne? Venu, shaf amico mia, venu. Mi scias kiu helpos. Yes, compreneble existas problemoi. La vare en mia vendejo, la colceno e la frico, la bildo el Europo, kai tiel plu, venas nur de esperantistoi. Tiel... Kio? Mia interviuo? De nove interrompita. Oh, fin. Oh, mi petas vin helpu. Ai, la strangulo, la dangerulo, kun la ŝafo? Jen, kaj denove jen. Ve, ne batu min, ne batu min. Dek oble, cent oble, mil oble, ve. Jen, abomenas ŝtelistojn. Ve, aŭskultu min. Kaj mi abomenas... Signorino, kio mi faraĉas? Haltu, haltu! Mi petas vin. Ho, ve, signorino. Kio? Kial? Ho, ve! Mi svenas! Oh, de nove. Mi tenos vin. Signoro, mi pardon petas. Tamen, comprenu. Hodiaŭ venis detektivo. Ho, ve! Dek oble, cent oble. Venis detektivo, ĉar vi estas sulo danĝera. Stranga, vi ŝtelis monon. Ne, signorino, tute ne. Ho, ve, auscultu. No, certe. Simple, li trincacis. Terure ebriigis. Li falis. Kai ciam li falis, pum! Compatindulo. Terure doloras li na capo, fulmo tondre. Kai nun li nestias, kiu li estas? Kie li estas? Au kio li estas? Quardec sep, quardec, oh, quardec nau. Jen, mi curis, mi fulme curis. Finfine, vi revenas, ni atleto. Kion vi tenas en la mano? Tiun pakajon. Kiun pakajon? Carlo! Ve, mia edzo ne scias kiu li estas. Mia filo ne scias kion li portas. Kie mi estas? En idioteio? Carlo, vi portas pakajon. Be, ĉu pakajon? Oh, yes, ĉu tiun ĉi pakajon? Nu, mi trovis ĝin en la... Oh, kiom horo estas? Kio? Iam la dekunua tridekvin? Pardonon, ĝis! Sed, ho, egale, tiu Carlo, li estas mistero, granda mistero. Ancau Georgo estas mistero. Do vidu, jen la tuta afero. Georgo prenis la monon el la tekruĉo. Li prenis la 1570 stelojn el la tekruĉo. Li portis la monon al vi. Kaj li donis la monon de la familio Bonvolo, li donis ĝin al vi. Tie ĉi, en la vendejo, certe, certe vi memoras, ĉu ne? Do vidu, mi ne ŝtelis la monon. La mono simple ne estas ŝtelita. Jen la ŝtelisto, la senpasporta strangulo, la kunŝafa danĝerulo. Ve, dek oble, cent oble. Finfine, mi trovis lin. Mi trovis lin. Oh! Haltu, haltu, aĉulo, ŝafistaĉo, haltu, haltu,
Haltu! Ho, venu, rapidu! Kio? Ne demandu, simple, venu! La giardeno estas bella. Ĉu ne, signoro? Silentu, mi petas, mi legas. La prizono havas belan giardenon. Ĉu ne, signoro? Paĉo, tiu ĉi ne estas prizona giardeno. Tiu ĉi estas via giardeno, sed mi petas vin, ne interrompu min. Mi legas. Plaĉas al mi la skulptaĵo. Ĝi estas bela. Sed imagu, skulptaĵo en prizona giardeno. Kio estas la nomo de la skulptaĵo? Ho ve! Ĉu vere? Ah, jen interesa nomo por skulptaĵo. Sed floroj... Malplaĉas al mi floroj. Florojn... Mi abomenas. Denove, mi petas vin, silentu, ne interrompu min. Kion vi legas? Be, mi legas libron, Esperanto libron. Jen, rigardu. Lingvaj respondoj, de Zamenhof. Ho? Oh? Eh? Kio? Zamenhof. Ludovico Lazaro Zamenhof. Yes, Zamenhof. Mi memoras... Mi memoras? Georgo, mi scias, pri la mono, cio estas en ordo. Cio? La ŝtelita mono? Aŭskultu, Georgo, fraŭlino Bundo, Flora, ŝi diris ke... Floroj? Ĉu floroj? Ĉu Flora Bundo? Tie ĉi? En prizono? Ve! Oh, fulmotondre! Oh, ve! Do jen, Ruselo ne ŝtelis vian monon, li ne estas ŝtelisto. Kompreneble mi tion diris, sed neniu kredis min. Ho, Jolanda, paĉjo, Georgo, kie li fartas? Li dormas, trankvile, kiel libro en biblioteko. Libro ne dormas? Nu, bone. Bone, li dormu. Mancas a li dormo, mancas a li tranquilo. Yes, kai mancas a li memoro. Vi estas solai. Nur vi kai mi, sen compate solai, en sovaĝa, stranga, granda mondo. Neniu helpas nin. Sed... Momenton. Carlo accusas nin. Yes. La detektivo serĉas nin. Yes. Kaj Florabundo, kiu scias. Sed oble yes. Helena, ŝi helpos nin. Helena savos nin. Sed oble ve. Eble Carlo estos en la domo. Kaj eble la detektivo. Oh. Ho, fidu, cara ŝafo. Mantelo. Granda bruna mantelo. Detektivo mantelo ĝi estas. Barbo. Notlibro. Okulvitroj, perfekte. Mi surmetos la okulvitroin, jen, kaj neniu scios, kiu mi estas. La ŝtelisto, finfine, mi havas lin, mi trovis lin. Mi ne scias, mi terure maltrankviliĝas, Georgo dormas. Bone, panjo, tio helpos lin. Sed li ancora babilas pri rompita vazo, pri floroi. Eble li estas ancora ebria. Ne, li ne estas ebria, eĉ ne post ebria. Li estas malsana. Malsana? Ĉu vi kredas tion? Kara panjo, mi estas certa,
certa che la factoroi de flora bundo. Bacio estas marsana. Mi vocos curaciston. Curaciston? Yes, curaciston. Kio? Mia mantello. Stellita. Oh, finfine, signorino, mi trovis vin. Pardonu, signoro rapportisto. Ken, nomi min Ken, mi petas vin. Bone, Ken, sed pardonu, mi laboras, mi sculptas, caido mi iros. Gis. Signorino, mi sercis vin cie, en la parco, en la urbo, c'era informeio. Imagu, ciam vi forcuris, rapidis er via butico. Mi pardon petas, signoro, sed la circunstanzoi... Yes, la circunstanzoi. Sed memoru, nia interviuo estis interrompita. Ni far de nove. Ne, ne, mi petas. Ni far de nove. Ec de la comenzo. Ne. Jen, seggio. Sidigiu, mi petas. Jen. Bone. Nu? Signorino Bundo, dir al mi pri via butiko. Rompita vaso. Vi kulpas. Kial vi akuzis la ŝafiston? Be, la ŝafisto havis la monon. La ŝafisto havis monon, sed ne nian monon. Mi pagus. Mi ne sciis. Kompreneble, vi ne sciis. Vi akuzis iun sen pruvoj. Mankis al vi pruvoj. La detektivo kredis min. Li estas idioto, mi konas lin. Sed vi akuzis la ŝafiston, ĉar vi abomenas la ŝafon. Ne, ne. Ne mensogu. Vi abomenas la ŝafon, sed mi abomenas tiujn, kiuj ne diras la veron. Dire, mi pagos, mi pagos. Mi abomenas tiujn, kiuj mensogas. Kaj ni parolas pri vero. Kio pri la pakaĵo? Tiru! Be! Jes, komprenu. Cirkonstancoj katastrofaj. Al mi mankas klientoj. Al clientoi mancas mono, jen la tuta afero. Sed mi vidas la voian antau mi. Mi scias kion mi faros. Mi... Ve, de nove, la sonorilo. Ve, de nove, la interviuo, interrompita. Mi suferas, doloras al mi la capo. La oreloj, tin-tin, ve, la oreloj. Signorino, ĉu vi malsanas? Mi vokos kuraciston. Jes, ne, mi ne scias. Ve, mi svenas, mi falas. Ĉu vi estas surdaj? Ĉu vi denove ne aŭdas la sonorilon? Tin-tin, jes, iu sonoras ĉe la pordo. Iu atendas nin. Permesu, vi malsanas. Tinti en aureloi. Mi vocos curaciston. Curacisto, jen curacisto. Kie? Momenton. Vi venis tore rapide. Mi ancora ne telefonis. Atendu. Pacio malsanas, venu. La signorino malsanas, rigardu. Oh, ve, tec oble, ve. Helpu min, cara ŝafo, helpu min. Fin cent steloj, mil steloj. Jen, doktoro, jen mia kara Georgo, kompatinda Georgo. Signorino. Li falis, doktoro, kaj la kapo pun. Nun li babilas pri ĉio. Signorino, vere, mi ne estas doktoro, mi ne... Pardonu min, vi estas specialisto, granda, fama specialisto el la malsanulejo. 1200 steloj, 1300. Ne el la malsanulejo, Egale, tamen vi kuracos lin. 1400. Jes, Zamenhof. He? Kio?
Ludovico Lazaro Zamenhof? Compreneble. Mi memoras? Zamenhof. Yes, Zamenhof. Georgo. Oh, eh, kio? Felisa? Yes. Kai jen Yolanda? Kai Carlo? Kai Helena? En la giardeno? Oh, filosofoi, vi terure malsanis, sed ancal tiu ci signoro, doctoro, specialisto. Signorino, vere, sed certe, signoro, certe doctoro curatsis vin doctoro Zamenhof. Ni dankas vin, el core dankas vin, sed ve, mancas al ni mono. Mi scias, tio estas... Ai, pri via... Ai, ĉu vi aŭdis? Mia stomako, ĝi graŭlas kaj grumblas, kiel vulkano. Do, pri via fakturo... Egale. Do, mi skribos noton pri la medikamentoj por via edzo. Kaj mi donas ĝin al la fraŭlino, la skulptistino. Kie ŝi estas? Kie ŝi kaŝas sin? Mia filino laboras. Ŝi multe laboras. Skribu vian noton, sinjoro specialisto, kaj donu ĝin al mi. Kaj por vi, Georgo, mi verŝos grandan glason da minerala akvo. Minerala akvo tre plaĉas al vi. Kaj minerala akvo estas bona trinkaĵo por filozofoj. Ve! Miaj 500 steloj! Ne mi estas ŝtelisto, sed la stulta detektivo. Nu, la noto. Jes! Denove! Tintin! Tintin! En la kapo, en la oreloj! Nekredeble! Ĉu vi vere estas surdaj? Kial vi ne aŭdas la sonorilon? Tintin, jes! Iu sonoras ĉe la pordo. Iu atendas nin. Trankviliĝu, kara sinjorino, trankviliĝu. Mi petas vin. Panjo, stranga afero. Bonan tagon, mi estas kuracisto, doktoro. Ve! Li svenas, li falas, li mortas. Do, kial Carlo svenis kaj falis? Kaj kio okazos al la mesaĝo fiksita al la statuo? Por sciiĝi, atendu la sesan lecionon. Ni turnu nin al nova afero, la korelativoj. Au tabel vortoi. Vidu. La prefixo ki signifas demandon au comparon. Do la vorto kiu demandas pri au comparas kun individuo. Kio pri ajo au ideo. Kie pri loco. Kiam pri tempo. Kiel pri maniero. Kiom pri kvanto, kial pri kaŭzo kaj tiel plu. Do, mi povas demandi kiu estas la ŝafisto kaj vi respondos: Ruselo estas la ŝafisto. Aŭ mi povas demandi pri Karlo: Kion li faras? Kaj vi respondas: Karlo kuras. Krome Georgo, rigardante la fotografaĵon, diras: Kaj kial ŝi kisas min? Kaj vi povas respondi, ke Felisa kisas lin, ĉar li estas ŝia edzo. Fakte, vi jam uzis la vorton kiel. Ĉu vi memoras, ke kiam vi vidas amikon, vi salutas dirante: Kiel vi fartas? Au kiam vi volas informigi pri la nomo de iu, vi demandas: Kiel vi nomigas? Bone,
Vi comprenis kiel demandi usante la prefixon ki. Sed vi povas usi gin ancau lau alia maniero. Ĉu vi rimarkis kion Ruselo diris, kiam li terure malsatis? Li diris: Mia malplena stomako graulas kaj grumblas kiel vulkano. Kiel vulkano? Iel Ruselo comparas sian malplenan stomakon kun vulkano, kiu graulas kaj grumblas. Ancau tiu estas al ni konata. Imagu ke parolas plurai esperantistoi. Ni volas scii, kiu en la grupo estas la filosofo, kaj demandas. Kiu estas la filosofo? Kaj montrante al ni Georgon Bonvolo, eble oni respondas. Tiu estas la filosofo. La prefixo ti rilatas al montro. Ni povas montri agion au ideon per tio, individuon per tiu, locon per tie, tempon per tiam, manieron per tiel, quanton per tiom, causon per tial. Espereble vi rimarkis la rilaton inter la correlativoi. Ili fakte estas logike kaj bele konstruitaj. Sed ne zorgu se vi ne komprenas la tuton unuafoje. Memoru ke vi rajtas revidi la lecionon multfoje. Kaj iom post iom vi komprenas pli kaj pli. Kaj Ĉu vi kaptis la no finaĵon, kiu aŭdiĝas en la leciono? Ni rekomendas al vi spekti denove la lecionon kaj ripeti la vortojn kun la aktoroj. Nun faru la ekzercojn kaj poste iru al la sesa leciono. Vi vidos Ĉu okazos katastrofo pro la noto fiksita al la skulptaĵo? Esperanto, vi neniam fremduliĝas, por bonvolo ni strebas, bonvenon.